yawg thaj nais phoo Ntxoov Vaj Thoj. Thov caw. Nyob zoo ib tsoom nam txiv, ib tsoom nam lauj kaub hab ib tsoom thawj coj txhua leej txhua tug. Kuv yog nais phoo Ntxoov Vaj, phub pas xas kas koom 49 nyob rau huv lav Wisconsin, hab yog tug sawv cev nyob rau huv United States National Defense, lawv le kws Major Doctor Tsav Vaj tau introduce lug lawm. Nuav yog zag ob kws kuv tau tuaj saib mej hab koom peb Moob lub rooj kev zoo sab rau zag nuav. Ob lub xyoo dhau lug lawm, kuv tau tuaj ntsib mej coob leej ntau tug, tau cog kev phooj kev ywg rau mej. Es kuv zoo sab kws nub nua hab hmo nuav kuv tau ntsib mej coob leej. Tseem tshuav coob leej ntau tug kws kuv tsis tau ntsib mej hmo nuav. Es kuv ntseeg hab ca sab tas hmo nuav peb yuav sib ntsib hab peb yuav ntaus kev phooj kev ywg ua ke, es peb yuav sib hlub sib paab lawm yav tom ntej. Kuv thov ua tsaug rau Colonel Luxan Lee, tug tuam thawj tswj huv Laus Moob American Coalition nuav nrug rau cov qhab naj kas mab kas kws mej tau caw kuv tuaj saib mej hmo nuav. Ib tsoom thawj coj, ib tsoom nav lauj kaub hab ib tsoom nam txiv suav dlawg, kuv thov ua tsaug hab thov qhuas mej txuj kev ua zoo kws mej tau sib koom tes hab sib paab tuav peb lub koom haum Laus Moob American Coalition nuav lug lawm tau ntau ntau lub xyoo. Txawm has tas kuv tsis tau tuaj saib mej ntau, nuav yog zag ob kws kuv tuaj saib mej xwb, los kuv yeej hnov hab yeej pum mej tej dlej num zoo kws mej tau ua paab rau peb tsoom kwv tij Moob, rau huv peb community hab huv rau peb lub zej lub zog. Kuv thov qhuas mej hab ua mej tsaug. Yog peb muab tig tuab zoo rov qaab lug saib tej dlej num kws mej ua lug lawm, mas kuv pum tau has tas mej tau coj peb Moob lub neej nce qeb lug lawm ib kauj tsaum kws dleb kawg nkaus le. Qhov kws mej ua ntawd ua rau peb ib tsoom nam txiv Moob, ua rau peb muaj kev phooj ywg nrug rau lub teb chaws nuav, es kuv thov qhuas mej hab thov ua mej suav dlawg tsaug ntau ntau rau qhov nuav. Kuv kuj thov siv lub sij hawm nuav ua tsaug rau ib tsoom nav lauj kaub txhua leej txhua tug. 15 lub xyoo ntu tsuv tsog Nyab Laj, mej tau sawv lug paab tsoom fwv Amelikas tiv thaiv lub teb lub chaw. Peb cov hluas nuav txhad muaj caij muaj nyoog tuaj kawm ntaub kawm ntawv, hab nub nua peb txhad muaj caij muaj nyoog sawv lug ua suav dlawg tus coj. Ib vim mej suav dlawg tau siv mej tus dlaag lug zug, tsoj ntsha hab lub laj lim tswv yim lug moog tiv thaiv tug yeeb ncuab, es nub nua peb txhad tau. Es kuv thov qhuas mej hab ua mej tsaug kws mej tau paab peb lub neej ua ntu quas zug lug lawm. Hmo no kuv tuaj saib mej hmo no, kuv kuj tsis muaj tej yam dlaab tsi ntau tseem ceeb kws yuav coj lug moog pav rau mej noog. Tab sis kuv yuav xaav coj peb suav dlawg tig rov qaab moog saib peb lub neej yav taag lug hab peb lub neej kws tseem yuav nyob rau yav peg suab nuav. Yog koj muab saib lug moog 45 lub xyoo nuav, yuav muab coj lug moog piv hab coj moog has mas ntshe peb yuav has peb hnub peb hmos tsis paub taag. Tab sis ca kuv siv le kws ob peb kaum tawm nas this lossis 20 tawm nas this nuav, txawm ntev txawm luv los mej ua sab ntev, vim kuv xav kom peb Moob pum txug peb lub neej hab nce qeb. Kuv ncu txug thaum kuv tseem yau kuv mus kawm ntawv mas muaj ib lub xyoo, Moob nam Moob txiv kws yog thaj nais phoo Vaaj Pov hab nwg cov qhab naj kas mab kas tuaj saib huv peb lub zog, puab nqa tej ntaub ntawv, nqa tej kab paus nqa ntawv coj tuaj faib rau peb cov tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv. Kuv tau txais ib lub kab paus nqa ntawv, mas lub kab paus ntawd sau has le nuav has tas, Hoom Kan Xab, Xuaj Kan Hev. Es kuv cim ntsoov, thaum ntawd kuv tseem yog ib tug yau, tab sis kuv cim ntsoov lug lug nuav ua kuv lub neej has tas qhov kws peb Moob yuav vam meej yuav tsum yog peb suav dlawg lug sib koom tes hab sib paab nkaus xwb. Hmo nuav kuv lub hom phaj xaav tuaj nqua hu peb ib tsoom nam txiv suav dlawg yog has txug cov qub lug. Tab sis cia kuv has le nuav rau peb suav dlawg has tas, yog yam twg kws peb pum ntau dlua mas yam ntawd ua rau peb ncu zoo dlua. Yam twg kws peb hnov luag has ntau dlua lawm mas yam ntawd ua rau peb cim yam ntawd zoo heev. Es hmo nuav kuv lub hom phaj yog kuv xav kom mej cim zoo heev hab pum tseeb dlua. Peb Moob lub neej ntau ntau tam lug lawm, leej twg sawv lug ua tus thawj coj, los yeej xav kom Hmoob muaj lub neej zoo ua, hab Hmoob muaj txuj kev vam meej. Lawv le kuv xeev xwm lug xyoo 1960, kuv pum has tas thaum ntawd peb Hmoob sib hlub heev. Yeej vim peb txuj kev sib hlub sib paab zoo le ntawd, tsoom fwv Amelikas txhaj le nqes tuaj cuag peb Hmoob hab xav xav has tas yuav tsum yog Hmoob xwb txhaj le yuav paab Amelikas tiv thaiv tau tus yeeb ncuab Nyab Laj qaum teb. Thaum lub sij hawm ntawd peb Hmoob tag nrho peb cov thawj coj, cov nam cov txiv, suav dlawg muaj tuab txuj kev xav hab muaj tuab lub hom phaj kws yog noog tus thawj coj has nkaus xwb, hab sib koom tes ua. Yog vim peb nam peb txiv kws yog thaj niam Phoom Vaj Pov tau nqes teg paab tsoom fwv Amelikas ntu tsuv rog Nyab Laj ntawd, txhaj ua rua peb Hmoob lub neej vam meej, nqes peg toj sab lug nyob rua nraag ntaj. Peb Hmoob lub neej txhaj le vam meej, moog pum txuj kev kawm ntaub kawm ntawv. Peb Hmoob txhaj le dlhau lug moog ua luag nom luag tswv, txhaj dlhau lug moog ua tuab neeg muaj txag nplua nuj. Ib tsoom nam txiv, kuv xav qha rua mej hab taw rua mej has tas, yog qhov twg kws yog peb tsi koom sab ua ke lawm, peb tsi lug sib nyob ua ib paab ua pawg lawm ces thaum ntawd peb muaj kev puas tsuaj. Yog le ntawd, nyob rua lub sij hawm ntawd, kuv coj ib paab thawj coj, ib paab nam txiv Hmoob hab ib paab nam lauj kaub Hmoob nkag moog zwm rua huv United States National Defense hab moog nyob rua huv United States Volunteer. Cov num tsiv txheej tshab txhaj le hu kuv tau moog nrug puab tham hab has le nuav has tas, Kaus Los Nais Ntxoov Vaj, koj yuav tsum tau tuaj nrug peb tham ntsig txug tus teeb meem Hmoob nuav saib yog vim le caag tag. Thaum ntawd kuv cov phooj ywg kws paub kuv, puab hnov cov nuav puab kuj pes hoj pes nyais rua kuv ntau heev, puab kuj xav has tas, Kaus Los Nais Ntxoov Vaj, zag nuav koj mus ntsib tsoom nom tswv txheej sab mas puab yuav has ntau yaam lug nkaug koj na, vim koj yog Hmoob na. Tsi tas le ntawd xwb, koj ncu ntsoov tas puab yuav muab koj xub muag muag zoo yaam nkaus le lub qhob noom kws marshmallow nyob tom tab laj xwb na. Kuv has rua kuv cov phooj ywg has tas, txawm zoo le ntawd los kuv yuav tsum tau moog rua qhov kuv yog Hmoob hab rua qhov kuv muaj ib paab tuab neeg kws yog Hmoob. 10 hli ntuj vas thib 6 kuv txhaj nqes moog nrug luag sab laj hab moog txug luag kuj has lug nyaav lug sib rua kuv. Lawv le kws cov phooj ywg tau tias kuv lawm. Thaum suav dlawg has taag puab tej kev xaav has tas Hmoob yog haiv neeg phem le ub le no taag lawm, kuv txhaj le sawv lug teb puab has tas, qhov kws mej ntaus nqe rua Hmoob le nuav mas nwg yuam kev taag huv tib si lawm vim mej tsi paub Hmoob. Tsi yog le kws mej xaav has tas Hmoob yuav tuaj ntxeev nom ntxeev tswv los yuav tuaj tsim kev kub ntxhub rua lub teb chaws Amelikas nuav, tab sis Hmoob muaj txaj ntsim rua lub teb chaws Amelikas nuav. Hmoob tau paab Amelikas tiv thaiv Amelikas tus yeeb ncuab Nyab Laj qaum teb, hab Hmoob tau zuv lub radar nyob Puv Pham Thib qha kas khwb vais ntawm Nyab Laj qaum teb tuaj moog rua yav qaab teb. Hmoob tau cawm Amelikas cov nav npees kws tau tsaug tua poob. Yog has tas mej tsi ntseeg no mas kuas noog tus thaj nais phoo kws nyob tsawv ntawm hauv roob ntawm no. Xyoo 1975 nwg lub nyoob hoom tau tsaug tua poob nyob tom thoob Has Hes. Mej puas paub tas peb pes tsawg tus thab ham Hmoob kws tau taag txuj sa es peb mam cawm tau tus nais phoo nuav lug na? Kuv has le nuav rua cov num tswv Amelikas. Dhau le ntawd, kuv nug cov num tswv Amelikas tas, yog tsi muaj peb cov Hmoob thaiv mej yav qaum teb pem mas mej cov tuab neeg Amelikas yuav puag txuj sa tsi yog 58 phaav, tab sis mej yuav poob lawm 100 tawm phaav leej, vim peb cov Hmoob tau tuag lawm 35 tawm phaav leej lug thaiv mej, lug theej mej cov Amelikas txuj sa lawm. Dhau le ntawd, kuv has rua cov Amelikas tas lub sij hawm ntawd mej suav dlawg puav leej yog nom yog tswv nyob rua lub sij hawm hov ntawd, uas kuv nug mej has tas ua nplua tsuv rog Nyab Laj nuav, Amelikas yog tus yeej los yog Nyab Laj yog tus yeej? Coob tus thawj coj Amelikas teb kuv has le nuav tas Amelikas yog tus swb hab Nyab Laj yog tus yeej. Kuv has rua cov num tswv Amelikas